bonke. Ndibulise ootata, oomama, oosisi. Ndibulise iSunday School. Amen. Igama lam ndimthabisa. Ifana noludakuse. Ndibusana nalapha. Correct. Elingakwazi uzithethela. Ndime apha ngobungqina. Ubungqina. Oye, wandidlulisa ezintweni under the grace of my father, Apostle Philip. Amen. Oh, ndime apha nje sebenze i-operation ezi-4 engqondweni. Operation yokuqala ndayenza ngo-2023. Ndathi ndisoyigqiba ndafumana i-infection, izitishi zingekakhutshwa. Ndafumana i-infection. Ndazibona mna sendiseHlotyisile, seyenziwe ne-operation kule ndawo bingekakhakhwa eThethi. Only to find out i-infection eyona ndayifumana iyachaphazela ibhowuni yam. Kwafuneka isiciko sikhutshwe sonke. Uthe ndilapho, I never forgot God. Ngoba uThixo katata ungozukiswa each and every day. Ngoba ndiyabingomnye umntu ngekudala ndaphalala, ngekudala ndasweleka. Abantu bebebhubha phambi kwam babona. After the operation, I lost my speech, ndingakwazi uthetha. Ndingakwazi uzihambela. I lost my memory. Kodwa uThixo waye wathembakala, uThixo katata. Ndisiwa kwifizio. Kwathiwa izothatha inyaka ngoba yonke into ibe right, kodwa under the grace of my father. It took only 2 months ukuthi ispeech sami ukuthi ndikwazi uthetha, ukuthi imemory yam ndiphinde ibuye. After that ndaphinda ndibuyela ecaweni. Ndaseva uThixo katata umhle kakhulu, ungozukiswa. Throughout all this journey ndibambelele igrace katata. Kuthi noba izinto ziyenzeka, this side I'm holding the faith. This side I'm not shaken by anything. Because ndiyamazi uThixo katata lisuka nayiphi. Last year ndaphinda ndagula. Ndigula ndisemsebenzini. After that bendisiya esibhedlele in and out. Kodwa bendithi xa ndiziva uba ndizawugula ingxaki izoba khona, uThixo bebesandincede ndikwazi ndithatha ifowuni yam ndizame ndijonge ifowuni katata. Ngoku ndiziva uba ndizawugquzula ngoku. Ndithi tata, abuze utata, mntanam kwenzeka ntoni? Ndithi tata. After that ndixhuzule. So uThixo ndiyambulela kakhulu ngoba aba bendingomuntu izinto nekudala kuthiwa hayi uThabi wasweleka ngoba ndidlulile ezintweni. I-brain tumor ayidlali at all. Kodwa imfundo katata wathi without faith you are nothing. Funeka ibambe faith yakho. Oko ndandiyibambile up until now. Last year ndenze operation again.
ngo-August ndabuya. Thenxa ndibuya impilo yabe ingabikho right. But the support that I got, it was so amazing. From ekuhlaleni, from the church, from apha emsebenzini ndandiphangela khona. Ndithe ndiye ndizokwenza ke loo operation. Utata came and said to me, I can still recall, ndizoqala i-operation, wathi mntanami, it is well. It is well. Ndayenza nyani i-operation. Indeed. Konke kwenzeka kakuhle. Andafumana kwanto. Ndabuya. Nge-6 kaDisemba ndaphinda andabikho right. Andabikho right at all. Ndaxelela usista wam uThabo because ngathi Thabo ingxaki ikhona qha andiyazi ntoni. Uthabo wathi Thabo uzokwazi intoni ngoku. Because naye into affecta iwele lami. So ndithe nxa ndilapho ndimxelela uba ingxaki kade ikhona qha andiyazi iphi. The first thing uThabo aveskayenze afonela uProphetess. Qha ndabona uba wesoyika okanye we-nervous akayifumani ifowuni kaProphetess because utata uyamoyika nomali. Mna ndiduke ndiseGrooteskies ndiseVictoria. Ndithe eVictoria siwa straight eGrooteskies. OGrooteskies only to find out ukuthi last year while I was doing the surgery, they had found out ukuthi i-brain tumor iphinde yabuya. Iye yabuya. But ke ngoku yayilapha engqondweni. So ke ngoku I got sick nge-6 kaJanuary this year. So ndasiwa ke eGrooteskies. Ndithe nxa ndilapho kathiwa ndizokwenza uqhaqho again. Apha kwi-brain again because iwile. But still I was still holding my faith. Amen. I was still holding the grace katata. Ngoba ndilapha nje, it is only His grace. Ndithe ndisoze kwenziwa lo operation, i-brain tumor. Xa ndisiwa kwi-scan again, oba kuzokwenza i-process. I-brain tumor isukile engqondweni ngoku, ihlile ilapha emveni kwendlebe. And the doctors, they don't know how did it happen. And ke meka I knew ukuthi under the grace endikuyo izinto ziyenzeka. So into eyenzekayo, and they say they won't do the operation. What they will do is they will do chemo. Because the brain tumor isukile ngoku ilapha emveni kwendlebe. So I did chemo for 7 weeks. And they told me all the after side effects. Ukuthi I will get an episode. I will lose memory. Andizokwazi uhamba. Zonke zonke. Ndabe ndiqonda uThixo endikhonzayo umkhulu kakhulu. I am not shaken by anything. Ndayenzwa yonke ichemo. Yenze ngo-April. Ndayenza yonke into. After that, uGqirha was so amazed. Xa esiza kum ezojonga i-report, athi ndivile kwi-radiation ukuthi after we have started with the chemo, you never had any side effects. And we are so proud of you. The way you are so calm. Abantu bayoyika ichemo because ufakwa kula machine for 30 days. But God was so faithful. The time ndimane ndivizithelwa ke
utata weza ke ezonvisithela utha utata efika ke sesaziwa ke Ewe. sesaziwa nomama ngoba ndithetha ngapho everywhere I go uthi uThixo katata wam noba animazi kodwa apho ndisuka khona ningothuka kwanye nimile weza kutata emane ndibuza uba how you feeling ithi no tata I didn't have any side effects athi utata ndiyakubona mntanam umhle God is able atsho kum athi mntanam you don't belong here nge-15 kaMeyi you'll be discharged uThixo wam umthembe atsho utata ndahlala ke esibhedlele ndayigqiba ke yonke ikhimo ndalindela uba ndidischarjwe indeed God wathi ugqirha encumile wabesithi iscan sakho yonke into ihamba kahle ijeni yakho siyibonile kwifolder yakho the way you are so strong that it is only the grace of God noba bona abazoyi-understand kodwa uThixo katata andisoze ndimfihle nakwizimo endikuzo wabesithi ugqirha you've been here for 5 months and we have done everything nge-15 kaMeyi you will be discharged so indeed ndiye ndadischarge nge-15 kaMeyi nge-birthday katata ndime apha nje ukuthi uThixo undidlulisile ezintweni zikatata under the grace of my Father kodwa kubuhlungu ndilila I don't remember any time uThixo ndimblame okanye ndimquestion because I knew ukuthi uThixo katata uyandidlulisa ezintweni because izinto zikaThixo azaziwa namuntu and I stood uThixo katata bendingamfihla loteskiri noba izimo besithi ngoba ndigula ngakho ndithi ndisephakama ndithi under the grace of my Father under the grace of my Father inesi zithi under the grace of my Father every time ifani into yakho xa ungubogula uthi nxa sowuphaphama uthi under the grace of my Father ndithi ke mna ke andisoze ni-understand because i-understandwa ndini ndithe nxa ndisifika ke oba noko ndirayithi ngoku bendinegama ke endiye ndalibizwa ke esibhedlele kule wadi bendikuyo bekuthiwa Madam Speaker. Madam Speaker. Sange di-question ke naleyo. Iyakufanele. Madam Speaker. Ndakhe ndabuza because ngumphathi wesitsho konke ilento is-stuff. But ke besithi Madam Speaker. Ndayibuza ke le nto oba abakumphathi no-Madam Speaker usukaphi Soneza bakubaleka mbethe ngoku kuthiwa no-Madam Speaker wathi umphathi Thabo i-situation owafika ukuyo apha kodwa wathi usozwa ingathi noko
wena uye wangunesi ubusiya kwi-wards xa uphathelwe izinto uphise ngazo uthi nxa uzophakelwa okanye le nto bendiba ngowokuqala nam ndincedise athi zange sambona ke ngoku i-client enje encedisayo nayo. Leadership skills. That's leadership skills. That's leadership skills. That's leadership skills. Ngakoma okay. Utata ke ezinye izinto sendizikhandithunde. Okay, xa ndingu-madam speaker mandifumane i-chance. I-chance ke ngoku iyandifanele. But ke umphathi ubhizi kakhulu. Every time ndimfuna ndingamfumani ndaxelela inesi ndathi ndicela umphathi xa efikile ndicela umbona. Every time ke xa ebefika ke kuthiwa ndilele because kuthiwa u-madam speaker xa elela akavuswa. Ndithi hayibo ndathi okay noba ndilele ke ndicela nindivuse. Nyhani the minute wafika ndavuswa kwathiwa Thabi khawuleza because asibizwa nge-names bizwa ngamagama akho. Athiwa madam speaker khawuleza. Ndithi yintoni ngoku because ebuthongweni nenesi zonke khawuleza umfundile kukhona. Ndaya nyhani ngathi hayibo madam speaker ikhona ingxaki ndathi akongxaki tata ngesasimali sam. Ndathi tata amathuba angena njani apha? Andithi ukuthi no-madam speaker amathuba angena njani apha ehloteskini? Ndahleka ndathi nyhani ndithetha inyani amathuba angena njani apha tata because uthe no-madam speaker so ndicele wenze icebo oba ndingene apha. Yes. And ndingangeni ndedwa ndingene newele lam. Wathi tata okay usista wakho wenza ntoni? Ngathi wafundela for i-administration. Wathi wena ngathi ndandifundele for i-business management but zange ndigqibe. Wathi okay since ke uselapha patient yalapha even those who are discharged wena ufuna ntoni? Ndathi ufuna ufunda mna next year. Wathi yo le nto ithethayo inqabile kodwa I will make a plan. Zikhona ii-bursaries apha. I will make sure ukuthi next year uzafunda. Azibaziphi intshaba. God of my father. Because uThixo endimkhonzayo akazibonakalisanga kum, uzibonakalise nakwifemeli yam nakusista wam. So wabesithi i-appointment yam yange-8 next month ucela xa ndisiya i-radiation ndiye kuye sithethe because ikhona into ayizamayo usista wam angene ehloteskini. Authority. So ndisele amazwi wokulela sithi enkosi uThixo owandisusa etywaleni ondisusa ezintweni zonke namhlanje ndilapha in order for me to testify under the grace of my father Apostle Fik. Enkosi kakhulu.